Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie wiersza o Wielkanocy. Wiersz jest napisany po naszemu, naszą cieszyńską rzeczą. Zające na zielonej miedzy wiesioło dorobiają. Świeżą trofkę, a listki ząbkami podgryzają. Łod wieczora się gaździnką klują furtku rzęta. To jest znak, że już chneda bydą wielkanocne święta. Kokot na pnioku siedzi, skrzydła se prostuje, pieje na całą dziedzinę, a kury furt zwołuje. Muszą nosić wajca na gniazdach, ze słomy siodać, bo dziecka chnet bydą pisanki przeszumnie sztrajchować. Gaździno w kuchyni od rana ciasto na buchtę rychtuje, Gans przytomuje nas rano, a chłopa fest regiruje. W kuchyni jemo z roboty, na nic czasu już nie ma, a trzeba jeszcze upiec kołocz, potem z wursztem murzyna. Gazda we wasz kuchni ważonkę ze starzykiem sztelują, muszą wiedzieć na isto, że je dobro. Tuż furdią prógują, 2 flaszki starce a gaździnej do bintfela wrazili, coś ich mało wiela porobili, potem się chnet wytracili. Będą mieć baby czym w śmiergust chłopów częstować, jak ich przyjdą poloć, bo tuż tradycję trzeba zachować. Młode dziołchy będą mokre, kole chałupy będą gonić, a fotrowie przed śmiergustnikami ich nie będą bronić. Biały baronek się pasie na zielonej rajczuli. Roz zaczas do swojej mamy, jako dziecię się przytuli. Czym więcej takich baronków na miedzę ze szopy wyskoczy, tym bliżej je do tego wielkucnego święta, do Wielkiej Nocy. Dziołuszki rychtują goiczek, maszkami go ozdobiają, potem z nim po dziedzinie chodzą, pieśniczki śpiewają, pospołu się z nimi ludzie po chałupach radują, bombonami a ciastkami ty dziecka radzi częstują. Przyroda się budzi, wszystko się zieleni, pombuczek cały świat ożywi, miłością odmieni, wiesiołego Alleluja. Chrystus żyje, wszyscy się radujcie, wajcem się podzielcie, zdrowio szczęścio se pospołu winszujcie.